Abakirizeyo kuteganisibwa eibura ry'amaizi na munonga abarikuruga omu gomborora ya Karangura aha kyaro ekya Kamabare nibagira ngu kumara obwire bwingi batwire nibakoresa ebyagaana kuruga omu mugyera kandi omurundi nigwo gumwe ente nazo zigakoresa okunywamu amaizi. Eki nibagira ngu kitumire baaguma nibakoresa amaizi g'amarofa otaireho n'okuganywa. Amaizi tutaha ekisaaru nikyo nikisenda enjura obu ekugwa biganda byonka titukubona amaizi agarungi. Kukira muno obwire bw'enjura abaana baitu nibanywera kimu kuba ekisaaru nk'ekyo nikyo tukuleeta eki nakyo obu kikumara kwijura abaana babonabona. Itwe abantu abakamabaale omuruka gwa Karangura twine enaku ey'amaizi. Muno muno nitunywa ekisaaru obu onu napima mu kisaaru hanu onu nataha amaizi nogatwara muka abaana nibanywa. Amaizi nitunywa ebisaaru, nosanga abaana nibarwara enjoka. Malaria, itwe nitusaba gavumenti etuyambe ha maizi amarungi. Kandi ekyamatuletera nesukuru yethu eribya nga yikatalibana, thuwithe ekitsibu ekyamaghetse. Ab'obwahati nibagira ngu abaana baabo nibarwara endwara bwasheesha bwizire ezirimu nk'ekiirukano, esheshe, enkororo hamwe n'ezindi nyingi. Luka nibanywa omusaayi, esagama, blood. about this this river. Abatuura hati nibenda ngu gavumenti ebaijukye ebaheereze amaizi marungi okwenda ngu bakaayehara ebizibu ebi. Gavumenti etuyambe eturetere amaizi beitu twabonabona kubi n'amaizi osobola kumara na wiiki ibiri tokwogera ahabwa amaizi okunywa tukareka n'okunywa. Nibwo buzibu abaana bakarwara. Kwonka turikugaaniiraho na mukuru wa disiturikiti ya Kabarole Richard Rwabuhinga enshumi nkye ehingwire, naagira ngu ekizibu eki baakitungiire omubazi. We appreciate the the input that government has been giving us, for example in Rwengaju model village, presidential model village alone, we did receive 150 heads of cattle, the herd now is multiplying to, it is closing to about 300, we received 500 pigs and the farmers received them there, we received Kuroiler birds, 5,000 of them, this did not do well with our farmers and now the challenge remains supplying this sub-county with water all through, especially the water for domestic use by National Water, giving it electricity to all villages, which is not yet achieved, where we still we are still at below 40%. Amakuru aga gashakwa Jonan Tusingwire.